Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mutauzidwa kuti mwangotsala ndi 6 hours kuti mumwalire kuyambira nthawi imene mukumva uthengawo, mukumva mawu awa, mungapange zotani? Ambuye Yesu lero akuti tizikhala maso. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 31 August chaka cha 2023. Ndi Lachinai la Mulungu wa 21 Pachaka. Tateremu tikukwangula mwezi wa nambala 8 wa Pachaka. Mawa tiyamba mwezi wa namba 9. Pang'ono ndi pang'ono ndithu chaka chija cha 2023 chikupita kumapeto. Nchifukwa chake ngakhale mawu amene mpingo kutipatsa masabata amenewa afuna atithandize poyamba kutionetsa kuti chaka chikupita kumapeto, kachiwiri kuti moyo wathu udzapita kumapeto. Tizikhala okonzeka. Stay vigilant. Be awake. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo yoyamba yolembera mpingo wa kwa Tesalonika, mutu wa 3 ndi 7 kulekeza 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Robert Francis kuchokera ku St. Martin de Porres Church, St. Paul's Parish, Mwanza, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero, salimo namba 89, ikuti tidzadzeni mmawa uliwonsenu chauta ndi chikondi chosasinthika. Nzoonadi kuti tizikhala anthu okonzeka, kuti tizikhala anthu amene tikumuopa Mulungu poyeretsa mitima yathu. Tikuyenera kuti tsiku ndi tsiku tizidzadzidwa ndi chikondi chake. Mawu a Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera, mutu wa 24 ndime ya 42 kulekeza 51. Amene akutiwerengera Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Atesalonika 1 Atesalonika 3 ndime ya 7 kulekeza 13. Motero abale, pakati pa masautso ndi mazunzo athu onse, chikhulupiriro chanu chatithunzitsa mtima. Takhalanso ndi moyo tsopano pakuti mukulimbika pa Chikhristu chanu. Nanga tingathe bwanji kuyamika Mulungu mokwanira chifukwa cha inu, poona chimwemwe chonse chimene tili nacho pamaso pa Mulungu wathu. Ndi mtima wonse timapemphera usana ndi usiku kuti tionane nanunso maso ndi maso, kuti tikwaniritse zimene zikusowa pakuonetsa chikhulupiriro chanu. Tikupempha kuti Mulungu Atate athu mwini ndi Ambuye athu Yesu atikonzere njira yabwino kuti tidzafike kwanuko. Ambuye akulitsire kukondana kwanu ndiponso chikondi chanu cha pa anthu onse, monga momwe chikondi chathu cha pa inu chikukulirakulira. Motero Iye adzalimbitsa mitima yanu kuti idzakhale yangwiro ndi yoyera pamaso pa Mulungu Atate athu, pamene Ambuye Yesu adzabwerenso pamodzi ndi oyera ake onse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, nanunso tsono khalani maso, chifukwa simudziwa tsiku limene Ambuye adzabwere. Koma dziwani kuti mwini nyumba akadadziwa nthawi yofika mbala, bweza atakhala maso, osalola kuti mbala imuthyolere nyumba. Chonchonso inunso muzikhala okonzeka, pakuti Mwana wa Munthu adzabwera pa nthawi imene inu simukuyembekeza. Tsono wantchito okhulupirika ndi wanzeru ndani, amene mbuye wake adamuyika kuti aziyang'anira onse m'nyumba mwake, nkumagawira chakudya chawo pa nthawi yake. Ngodala wantchito ameneyo ngati mbuye wake pofika adzampeza akuchitadi zimenezi. Ndithu ndikunenetsa kuti adzamuyika oyang'anira chuma chake chonse,
Koma ngati ndi wantchito oyipa, mu mtima mwake azidzati mbuye wanga akuchedwa, nde adzayamba kumenya antchito anzake ndiponso kumadya ndi kumwa pamodzi ndi zidakwa. Tsono mbuye wake adzangoti mbwee mwadzidzidzi pa tsiku limene iye sakuyembekeza. Choncho adzamulanga koopsa ndipo adzamtaya kumalo a anthu achiphamaso. Kumeneko adzalira ndi kukukuta mano. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ngodala wantchito amene mbuye wake adzampeze akuchita zimene akumayenera kuchita. Mwina powerenga mawu a Mulungu, mwina pomatchula za mawu a m'malemba oyera, titati tizikamo mayina athu moyo wathu, mwina mpamene mawu akhale more meaningful and more powerful to our spiritual lives. Kodi ineyo pamene ndayima ndikuchita zimene mbuye wanga adandilengera kuti ndizichita mu sembe wanga, mu banja lanu, pa ntchito yanu, mu president wanu, mu nduna wanu, mu ufumu wanu, mu kansala wanu, mu grupa wanu, aliyense pamene wayimapo funso ilili ndi lake. Ngodala amene mbuye wake adzampeza akuchita zimene akuyenera kuchita. Inu ine tikumachita zotani? Ndekoyambirira kuja ndafunsafunso. Kodi mutauzidwa kuti mumwalira lero, mwina in 5 hours time, mutha kuchita chiyani imfayo isanakufikireni? Ndi chiyani chimene mungachite chosiyana ndi mmene mwakhala mukuchitira? What will you do, or rather what will you do differently? Ndi chiyani chimene mukadakonda kuti chichitike? Nanga ndi chiyani chimene mutapatsidwa mpata kuti mufuna tsopano chinthucho chichitike? Be ready, for the Son of Man is coming at an hour you do not expect. Akutero mawu. Amaliza choncho Ambuye muthenga wabwino. Tizikhala okonzeka chifukwa Mwana wa Munthu adzafika pa nthawi imene sitikuyembekeza. Kuopsa kwake kwa zinthu zinkonena kuti anthu fe timakambirana nkhani zosiyanasiyana. Timakambirana nkhani za ndale, timakambirana nkhani za chipembedzo, ife okonda mpira timakambirana nkhani za mpira. Koma lero ikangofika nthawi yokambirana za imfa, ambiri timasintha topic. Nthawi yokha imene timakambirana za imfa ndi nthawi imene timakambirana mwina za imfa ya anthu ena. Auja anamwalira, sizinayende bwino. Auta anatisiya, sizinakhale bwino. Amene oja akudwala kasatisiya, pamene simo. Komano tikangoyamba kamba zomadzikumbutsa ife eni kuti tsiku linatu tidzamwalira, ambiri we don't like it. Koma Ambuye sakunena kuti this is the reality of life, zimene tikuyenera tizikumbukira kuti tsiku lina tidzamwalira. Tsiku lina Ambuye adzatidzidzimutsa nkunena kuti moyo wanga ndikufuna. Christ's call for readiness therefore should reinvigorate in us to live more gracefully. Ambuye Yesu pamene akutikumbutsa, akutichenjeza kuti Mwana wa Munthu adzabwera pa nthawi imene sitikutha kuyembekeza. Mawawa atithandize kuti tizikhala anthu okukhala moyo mothokoza nthawi zonse. We must connect and share. We must be good people. We must plan as if we will live 100 years and live as if I will die tomorrow. Ambiri tidasiya sense ya umunthu, tidachotsa umunthu mwa ife. Timakhala anthu amatama, anthu oyerekedwa, anthu osinjirira, anthu ankhanza, anthu ankharwe, mwinanso anthu amene timafuna kusokoneza mtendere wa anthu ena. Mwana wa Munthu adzabwera pa tsiku limene sititha kulembekeza. Jesus went on to say, who then is the faithful and wise servant whom his master has set over his household? Kodi kapita ochenjera ndani amene mbuye wake wamsungiza chuma chake iyedi nkumachita zoyenererazo? Mawawa atithandize kulingalira zinthu izi. Choyambirira chonena kuti dziko lino silathu ayi. Akugwiritsa ntchito dala chitsanzo cha kapitawo. Kapitawo sanganene kuti famu inde yanga, magalimoto wande yanga, inde akuyang'anira, koma anytime he can be fired. Dziko lino silathu, moyo uno si wathu, chuma muli nachocho, nzeru muli nazozo, maonekedwe muli nawo, emati malooks si anu, ndi zachauta. Nthawi ina iliyonse, tsiku lina lililonse, even today atofuna tipereke rekodi ya mmene tikuzigwiritsira ntchito. So whatever we do and whatever we have is but only stewardship. Ndukapitawo ndithu moti titafuna usinthana mayina tithomapatsana dzina kuti akapitawo mwadzuka, akapitawo wanzanga mwadzuka. Chifukwa china chilichonse chimene tili nacho si chathu, ndi cha mbuye wathu. It's natural for us to identify ourselves with that good servant or with that good steward. Kawiri timadzikondera
nkumadzifanizira kuti ine ndekha mwina nkadakhala kapita uyu ochita zoyenererazo. Koma zoona zake nzakuti kawirikawiri we act like that bad steward amene adaona kuti mbuye wake akuchedwa, nde akuti adayamba kukwapula anzake, adayamba kumwa, adayamba kudya, kuledzera, kupanga zinthu zanu zonse zolakwika chifukwa amaona kuti mbuye wake akuchedwa. Nkutheka ine mchikhristu changa, nkutheka ine musembe mwanga, nkutheka so inu mbanja mwanu tidayamba bwinobwino, koma tidaona kuti mbuye akuchedwa. Nanji ife akatolika tidazolowera kumayimba chaka ndi chaka, tatsala pang'ono Yesu adzabwera pang'ono. Mwina ena tayimba nyimbo imene zaka 50, ena tayimba mwina zaka 90, ena tayimba zaka 30, ena tayimba zaka 15. Tudaboti chaka chatha Yesu sanabwere, komano tidziwe kunena kuti tsiku lina adzabwera. Izi sinkhamba kamwa, is the reality of life. Funso khanena kuti khalidwe langa pamene ndikudikira kubwera kwa Ambuye ndilotani. Ena tidaledzera ndi mphamvu, ena tidaledzera ndi mwano, ena tidaledzera ndi kudzikundikira, ena tidaledzera ndi makani. Inu ine taledzera ndi chani? Chachiwiri, ena tikupanga literally kuzunza anzathu. Munthu ali pa banja mkazi wake kumamtenga ngati wantchito, amango achapira, akatero amenye, amuthire madzi, akatero amutukwane. Tikuzunza anzathu chifukwa choti Ambuye akuchedwa. Tibwerere kufunso ndafunso lija, kodi mutadziwa kuti mwakhala ndi 3 hours kuti mumwalira kuchokera nthawi inoyi? Mutha kumachita zimene mmachitazo? Ngati simmachita zitionetse kuti sitikupanga zabwino. Izitu zimandikumbutsa zimene ankakambirana oyera wina ndi anzake. Ndimanena mobwereza nnanenanso patiyankhule na Ambuye pompano kuti oyera wina pamene amacheza ndi anzake anamfunsa kuti kodi mutati mumwalira tsiku la lero chimene mungachite ndi chani? Ndi akuti anthu amayankha, ine ndikalapa, ine ndikagawa chuma changa, ine ndipanga zotani. Koma atamfunsa Charles Borromeo kuti iweyo nanga, iweyo tati umwalira lero uthochita chani? Ndi nthawi imeneyo akuti amasewera magame, amati ma playing cards. Charles Borromeo anayankha kuti ine nditha kupitirira kumasewera cards. The point is Charles Borromeo anali ready. Inu ine, are we ready that we can say kuti zimene ndikupangazo ndi zoyenera kuti mbuye wanga adzandiuze kuti unachita bwino ukupanga zimene ine ndidakusiyira kuti uzichita? Brothers and sisters, today we are all asking Jesus, how can we be prepared then? Didn't he say watch and pray? Kodi sananene kuti mukhala okonzeka nthawi zonse pamene mukumapemphera? In the parable of the wedding garment, kodi sananene kuti tizivala chovala choyenerera pamene anafunsa munthu chakuti iwe walowa bwanji munovanda chovala chaukwati? Kodi tikhala bwanji okonzeka? Mu fanizo la anamwali 10 asanochenjera asanopusa, kodi sanationetse kuti ukhala okonzeka ndiye kunyamula mafuta apa ulendo? We all know kuti oil in the Bible ndi sign ya gladness. Akamati munthu wanyamula mafuta apa ulendo ndi kupereka chimwemwe kwa anthu ena. Akati munthu wanyamula mafuta apa ulendo, mafuta amatha kuchiritsa. Mukapaka pa bala lija limafewa bwinobwino kuyamba kuchira. Tikhale anthu ochiritsa anzathu, kumeneko ndiye kukhala okonzeka. Mafuta amanunkhiritsa, they bring fragrance pamene alipo, kafungo kena kake kabwino. Inu ndine tikuyenera kuti pamene takhala anthu azimvapo kukoma, kumeneko ndiye kukhala okonzeka. Monga tionere posachedwa, kukhala okonzeka ndiye kukhala nkhosa zimene Ambuye Yesu pamene anali ndi njala zimadyetsa. Ambuye Yesu pamene anali ndi wamaliseche zimamveka. Ambuye Yesu pamene anali ndi ludzu amamweka. Kumeneko ndiye kukhala okonzeka. Kugona tulo ndiye kumachita zinthu zoyiwala kuti tsiku lina ndzachoka moyo uno. Mupemphero la Atate athu anationetsa kuti kukhala okonzeka ndi kumakhululukira anthu ena, kuti Atate atikhululukire nafenso tizakhululukira ena. Kukhala okonzeka ndi kukana kukhala zimene anali Kaini. Atamfunsa kuti kodi mchimwene wako ali kuti, m'bale wako ali kuti, iye anayankha kuti kodi ine am I my brother's keeper? Pamene tikana udindo kusamala zosowa za anthu ena nkumati wakulawa athaziona, tikukana kukhala okonzeka. Tapempha Ambuye tsiku la lero atithandize kumakhala maso, kumachita zoyenerera, kuyesetsa kukhala anthu abwino, kusunga mafuta apa ulendo, koposaposa kumakometsa miyoyo yathu, chifukwa Mwana wa Munthu adzabwera pa tsiku ndi nthawi imene ife sitikuyembekeza. Ambuye tithandizeni tsiku la lero kukometsa moyo wathu, kutsegula mitima yathu kuti tikamva mawu anu tizisintha ndi kukhala anthu amene tikudikira mbuye wathu kuti adzaone kuti ntchito imene mudatipatsa tikuyigwira moyenerera. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.
Jingle